Evo, ko nije gleda prijašnje vlogove, mi smo u Olimpije u Vodicama i sad idemo u konjički klub Kolan koji se nalazi u Dubravi kod Šibenika. Smo došli tamo od... Ja mislim da ti voliš za ovo. Meni je pržana. Ajmo, idemo jaha konje. Šta je ono tamo? Je li ono konj? Je li ono konj ili kokoš luka? Šta je ono? Ha, dragi. Ajmo tamo vidini neki tobogan. Nećemo na to, pržana je da smo došli u drugu uru. Čuj, magarac. Gdje je magarac? Aj, stvarno jedan mago, nemamo mu ništa dat. Ja papit. Mogu pomaziti? Vidi ga. Ajme meni. Evo i drugi mago. Ne znam. Može li se ovo maziti? Može. Jel te hoće me ugrist? Hoće me ugrist? Ajme vidi. Evo korista ne uši. Evo vidi mi. Otkini slobodno listu, ako je dobro. Hej ti magića malih. Ti si mago. Ne volite. Ne volite. Gore ga tako, ne demo ga, traži ga sa strane. A vidi ga. A šta sada kaže vau vau? Živjela koki. Evo i konj dolazi. Evo i konji. Jebi ga, magarci moji ili konji požiđu. Magarci moji, šta ćemo sa vaše Nina maziti? Evo vidi konjića što dolaze. Donese princa, magarac. Nemoj ti da se pripadneš, pomalo. Vidi ga. Vidi ga. Pomazi ga. A, i on bi se mazio, vidiš. Evo i magarci čekaju jedni, kažu, di ste mi utekli? Di ste mi utekli? Vidi magića. Kažu, mazili bi se. Nina, ovaj te čeka. Evo ga, po zube ti je Nina pokazala. Zovete. Nina, zovete ovaj ovdje. Navukla si ga i pobjegla. Vidi ga. Doće tebi Nina. On je drugi se zove. Koji to ti drugi zove? Ti me ne voliš. A vidi evo ga. Kako on odmah dolazi čovječe, dok sam ja došla put njega. Diši, diši, diši mali. Diši. Aj, diši došla. Doć, doć. Pobjega si mi. Ovo je ukrenje, nemoj buditi. Naljutija se, okrenija na je dupe. Vidiš? Kaže, niste me tili mazit dok sam došla. Pa ja sam ga mazila. Manja ali ovo ima višu koju. Veću kosu, ja. A stvarno vidim onoga tamo, ko da protestira. Kao ljud sam. Je žio, znam, to ste Nike, ti nikoga ne maziš, sve bi se dosadili, jel? Kuma radi na njihovom. Ne znam, rekla sam. Mago mi nekako gleda tužan. Mago uvijek izgleda tužan, ljubav. Vidi ga. Diši mago. Če ti kupim mama jednog? Da. A, tamo u sobu s tobom da ga stavim. A, ljube. Eto ga, ajmo dalje. Ali znaš šta i meni nije bilo sve nekako me gleda mrkov ja. To si ti ga glavu, aj to si ti ga glavu. Di ćeš ti? Hajde, uštekaj mu se, probaj se s prijatelji svim. A joj, meni glava. Molim te, budi dobar prema Nini, sad povrijedit ćeš joj osjećaje. Znači neće me ogriti. Ma ne. Zamisli sad kad tate, ka neću to tvoje. A Nina. Ne bi. Daj Luki jedan. Pripali su me. Ajde, daj mu njam njam. Mogu li ja? Kako? Idemo tamo jer žega nam je velika.
Bye bye konjiću. Vidimo se kad te osedlamo. Evo mali poni. Ma vidi ga, di si ti kompa. Eno tamo još jedan. Eno još. Vidi ih. Pitaj. Čekaj, vidi ga. A vidi ona dva tamo šta gledaju. Ste ga pomazili? Jo, ja vidim Mira. Mira vidi ponija. Ma jo. Si dragi, slijediš nas, jel? Jo, ja vidim buba mala. Alo i muva ovdje. Di si maleni? A nemam ruku da te pomazim, ajde. Daj Sve su mi pomazi ga zauzeti. prije. A čekaj, pa ajde pomazi ga ti, sve su mi Da zauzeti. ja ću ti povedu. Ruki, pomazit ću, imam vremena, ajde. Poni, eno ih tamo još. Daj tamo još. U govnaću, a šta ću? Ali se nisam navikla gore, cijelo djetinjstvo na selu. Po đubru skakat. Ha. Aj jo, vidim ga. I u koprive gore upadat. Di si kompa? Jel ima još? Evo pa. Vidite djeca, ovdje imate i igralište. Ali meni paši. Evo jedan pas i on bi se mazija. Evo još jedan mali friend. Sad ne pitaj se od vikendaša. Di si mali kompa? Oni dolaze vikendom, a svi ostali Je li ovdje trebamo skrenuti ili di drugo? gore ravno ide. Aha, još. Viš Luka, ovdje imaš dječje igralište, ali sad ti je sunce, to smo došli u neku drugu uru. Bilo bi Ljube puno bolje. Ko me brine? Kako ne? Pa imaš ljude što rade tu. Pa da idem nekako idem. Pa vidit ćeš sad. Čekaj. Eno tamo još neke. Šta ono, konj tamo, Eliza? Je. Tamo više mu rep kako maše. Sad ćeš vidjeti. Da bar nije ovako vruće, mogli ste puno više toga. Hoćeš ljubav, jahat ćeš. Jahat ćeš. Evo ti rok. Di si Roki? Di si Roki? Joj! Joj Bože! To je Rok. Si se naljutila na mene? Vika na mene. Joj! Oj, meni je opasna ova svinja neka. Svinjo. Piše mini svinja. Vidimo malo. Mini svinjica, da vidimo šta imamo. Koze. A vidi. Joj. Ovo crna mi je jedina došla. Malo je najslođa. Ovo je ko luna izgleda. A vidi male, čekaj da je snimi. Uj, evo, Stani. pripasne sve. Ne znam, jesam je uvatila. Di si mala? Di si mala kozjo? Daj vodu vamo. Pusti kokre, pusti. Ajde da jedem. Ajde. O, Ajde. evo one svinje tamo lude. Mesta luna. Ako luna izgleda kao Svinjo, smrdiš ko prase. A vidi ovih. Šta čekaju vamo? Hoćeš na grill? Hoćeš na grill, jel? A, ova crna nekako ono. Tuli li. A malo je baš slatka. I ove ostale tamo male. Ove je mačka biti. Rada si ti dobra, ali meni si ovo, brate, ne mogu ovo tako. Jel tako? Wow, vidi onaj tamo kako me gleda iz prikrajka. Dođi, evo još konjić. Ako ti stojiš na prozoru. Tako ja na prozoru, evo ga pušim. Misliš da ćete pljunit? Da. Kako je Daša rekla? Di su ljamice? Uši. Znači nešto pljuni. Znači da ćete pljuniti. Ja ću se maknuti sa strane, vidi je. Ima tamo neka luka unutra. Ne znam jesi je vidio. Di si koke? Si našla malo ladovine, jel? Neću ja te naći. A, mačko, neću te nija mazit. Sad će me Vidi. pljuni. Ljame. A ima tamo neka lipša, stoji unutra. Bijela. Dođi koke, pokaži nam se. Ne, tamo i konja. A Daša je boga. Sad gledam kako će ona pljuni. Koliko konjića. Kroz oči više. Sve kada me pljune u Neće ona Bila da nam izađe. Bila, hoš izić? Ono vidi njih tamo kad se nešto kubića. Bila!
Da se pozdravimo. Ništa. Zato evo nam konji dolaze za to. Evo, oni bi se mazili. Diši. Još jedna maca. Vidi konjića još. Evo tu Luka, ti ja si s kokošma se igrate. Evo. Sad ćete. Dobar dan. Dobar dan. Evo te Luki kokošurne. Je, znam da su iz Večići, eno ih tamo. Ćao koke. Vidi Zekoslava. Ne znam, će mi se vidi na kamere, ovo sunce me. Vidi ih. Vidi, došlo nam u pođu. Zečevi. Papike neke Tamo stoji kokošurine. Koje papige? Ovo su šao golubove. Golubovi ljubave. Nisu papige. Od kokoši sam mislio da je papiga. Znam se vama. Evo od kokoš. Gdje kolike? Ne vau, nije ona vau. Barba, da je jest. Vidi. Aha. Vidi kako njumaju. Eno, kornjače. Di? Eno. A je, eno ih tamo. Eno kornjačice. Taš Micu? Nemoj, možete i ogrebati. Znaš kako je Luku ona ogrebala? Nemoj. Micka, nema ni tebi maženja. To samo velike mačke, malo. Di si lijepi? Možete i nas. Evo da nije ovakva žega kakva je, ovdje bi Luka i Tina igrali stolni tenis, to im je napeto uvijek. A evo ovdje je igralište, a nešto malo je u hladu, ostalo je isto na suncu, tako da ništa od toga, ali baš je lipo sređeno. Super je i ove stolice i sve. Fantazija. Ajme Luka, evo ti, jesi vidio ovdje? Stolni nogomet. Ovdje dica možete i na balote. I evo idu jahat, pa ćemo popit piće. Ko će prvi? Luka, ti si otrčao da budeš prvi, neka si. A nije, ni ovdje su prvi put. Jel jedva čekaš? Hoćeš molim te pomoći? A može ono, ne? Bravo. Daj, pogledaj me, ovdje ćete biti slika Luka, pogledaj me. Wow. E, pa ne boj se, drži se samo. Samo se drži. Wow. To će biti pakleno. Gdje si kauboju moj? – 17 godina ima, jel? To je muško je žens. Je li lipo, bebe? Ja, mama, kad je ovaj drugi smijet ima 20 i 2 godine. Veliki ideš? Mama, Džiha! E, vidiš? Ona ga snimit. Jel jedva čekaš? Kad će se Luka sići? Neka, ja ću ga za beba do 20. ako hoću. Kako me go volja.
Je? Lipo, pomalo, Namjesti se. Eto ga. Je da se ovo drži. Je? Ajmo, idemo, guštaj. Opusti se i drži tu lipo. Pusti se. Ajde, mačko. Džiha. Malo ljulja. Kako je bilo? 10 godina, tako izgleda mlado. Sad ću i ja, ljubav. Vidi mog kauboja. Mačko, pogledaj me da te... Pogledaj me. Tako. Bravo. Nije, Tina čakula s njim tamo, vidiš? Pa Ko da ja su sam na kavi. isto, ja A isto čula sam sam ja. Čula se ja. Kako znaš? A sve sam ja upratila, ne brini se. Sad će mama. Ide mama, sad će samo jedan krug. Šta ste pričali? Došla sam ovdje i tako to, da imamo afte i on ima isto afte. Ozbiljno. Hoćemo ti da koji savjet i on tebi zafte. Ah. On je rekao da koristi neki sprej za ovo. Evo ga, na ovoga će tetkica. Koja kako je velik. Mi se sad ovaj Tinin činija velika, vidi ovoga. Znaš da ne bi sasila na ovoga, radije bi na ovog Tininog i Lukinog. Evo, tetka dolazi. Pereš ruke. Stani. Tina, daj se malo sa strane. Ne smijemo otvoriti. Ne može dok ti ruke od konja. Šepko prvo. Tina. Nina, kako je? Tina, to je za dicu od 3 godine. A tamo? A taman. Pa hvala Bogu kad to nije za tebe. Ti trebaš ići cure tražiti, a ne skakat po tima. Tina, kupit će tebi mama to kući. Pa ti vozaj. Moj Ferrari. A taman je, taman. Pule, pule. Ko da 2 godine ima. Kad sam bila mala, mama me nije dovoljno vodala po parkićima. Kad se udam, kupit ću... Eto to. To. Pa super mi je ova terasa, baš mi lipo izgleda. Nina je gotova i da onda ima baš sam sebi zabijaj. E, to moraš brže vrtiti. Jedan. Meni dok shvatim koju treba, Ajmo. ja uvijek povuče nogu. Ajde ti, ajde. Evo i sad ih pozdravite još za kraj. Konjiće i magarčiće. Sjećaš Nikolina onog magarca na selu gore? Kad sam govorila, evo moj rođak. Kad su mi se svi po selu. Gore na vrh sela je negdje bijak, su mi se svi smijali. Kad mi rekla, ne znam. Poni, bye bye. Bye bye poni. Vidimo se ko zna kad. Volimo te. Bye bye. Čus. Nisi ti ponija ljubavi, ti si odraslog, ali manjeg. Izgleda kao on. Ajmo, bye bye. Evo ti mahni magarčićima. A? Ljube se. Bye bye Mago. I ga se dolaze pozdraviti, a? Bok Mago. Vidi ga, ti ja bi malo fante. Dobro, aj pozdravite ih, idemo. Bye bye. Amo. Idemo.